Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӑр, ҫумӑр, юр. Канмалли кунсенче йӗпе-сапа ҫанталӑк пулӗ. Пушарнӑйсен вӑййи ӑсталӑха ӳстерме пулӑшать. Контрафакт операци вӑхӑтӗнче республикӑра 14 пине яхӑн суя продукци тупса палӑртнӑ. Пӗрре юр, тепре ҫумӑр. Чӑваш Республикине хӗл паллисем ҫитрӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ паян ӗҫе кая юлса ҫитрӗ. Пӗрре ҫулсем утма май ҫук шуҫлак. Хула транспорчӗ те яланхи йӗркене пӑхӑнса ҫӳреймест. Троллейбуса электричествӑпа тивӗҫтерекен пралуксем пӑрланса ларнӑран ҫулӑм пайӑркисем ҫиҫеҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте йывӑҫсем ӳксе машинӑсене сиенлетнӗ тӗслӗхсем те пур. Чӑвашгидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн пек ҫанталӑк ыранчченех хуҫаланӗ. Юрлӑ ҫумӑр ҫӑвӗ, юрлӑ ҫумӑр ҫӑвӗ, термометр 0 градусран ҫӳлелле ҫӗкленмӗ. Ҫул ҫинче питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Канмалли кунсенче те пӑрлак пулӗ. Электричество тата ҫыхӑну линийӗсем татӑлма пултараҫҫӗ. Вӑрнарти техникум студенчӗсем прививка тунӑ хыҫҫӑн реанимацие лекнӗ. Инъекци хыҫҫӑн пӗр сехетрен сакӑр ачана Вӑрнар больницине илсе ҫитернӗ. Тухтӑр аллерги пулнине ҫирӗплетнӗ. Вӗрентӳ заведенийӗнче ӗнер планпа килӗшӳллӗн Гриппол препаратпа вакцинаци пуҫланнӑ. 49 студента тата икӗ вӗрентекене прививка тунӑ. Больницӑна илсе кайнӑ сакӑр ҫынран улттӑшне ӗнерех килне янӑ, тепӗр иккӗшне паян кӑларнӑ. Республика прокуратури пӗлтернӗ тӑрӑх, им-ҫам пахалӑхлӑ пулнӑ, упрамалли вӑхӑт иртмен. Ахӑртнех, прививкӑна выҫ хырӑмла тунӑран ҫамрӑксем хӑйсене япӑх туйнӑ. Сывлӑх сыхлав министерстви вара кун пекки сайра хутра пулма пултарать тесе пӗлтерет. Им-ҫам инструкцинче пӗлтернӗ тӑрӑх, пуҫ, пыр ыратма, сунас пуҫланма пултарать. Чир паллисем пӗр виҫ кунран иртеҫҫӗ. Пурӗ кӑҫал республикӑна 240 пин вакцина килнӗ, 211 пин ҫынна прививка тунӑ. Урӑх аптӑранӑ тӗслӗхсем шута илмен. Шупашкарта пӗрлехи процессингпа биллинг центрӗ тӑвасшӑн. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа Пӗрлехи электрон картти пӗрлешӳ президенчӗ Алексей Попов калаҫрӗҫ. Пӗрлехи центр коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗсене йӗркелесе пырӗ. Урӑхла каласан вӑл ӑшӑпа, сивӗ вӗри шывпа, электричествӑпа мӗн чухлӗ усӑ курнине тата куншӑн кама тӳлемеллине палӑртӗ, укҫа-тенке куҫарса парӗ. Малтан вара проекта Ҫӗнӗ Шупашкар тӗслӗхӗпе тӗрӗслӗҫ. Унта Перекет банкӗпе муниципалитет пӗрлехи предприяти йӗркеленӗ ӗнтӗ. Алексей Попов шучӗпе кун пек центр хута кайсан халӑхран пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗ ӑҫта тӑкакланнине тӗрӗслеме май пур. Унсӑр пуҫне кашни ресурспа мӗн чухлӗ тӑкаклани те паллӑ пулӗ. Управляющи компанисем халӑх укҫипе тӗллевсӗр усӑ кураймӗҫ. Ҫавӑн пекех Перекет банкӗн контакт-центрне Шупашкарта вырнаҫтарасси пирки те калаҫу пулчӗ. Анчах малтан конкурсра ҫӗнтермелле. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин пирӗн хула ку проект валли питӗ меллӗ пулнине палӑртрӗ. Специалистсем ҫителӗклӗ, ҫулсерен аслӑ шкулсем 11 пин ҫынна диплом параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 7000 ҫын ятарлӑ вӑтам пӗлӳ илет. Контакт-центр вырнаҫтарма палӑртнӑ объект хула варринче вырнаҫнӑ. Шупашкарта спортпа туслӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, эппин вӗсем сахалрах чирлеҫҫӗ, больничнӑй ҫинче лармаҫҫӗ, ӗҫ сӗнекеншӗн ку та пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем асфальт пӗҫереҫҫӗ, ку енӗпе ҫӗнӗ технологисене ӑша хывса малалла аталанаҫҫӗ. Ҫул-йӗр пахалӑхӗшӗн яваплӑ Чӑвашавтодор пӗрлешӳ ку енӗпе 85 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Кашни историн хӑйӗн пуҫламӑшӗ пур. Чӑвашавтодор пӗрлешӳ 1929 ҫулта никӗсленнӗ. Ҫул-йӗр тума техника ун чухне тивӗҫлӗ шайра пулман. Алӑ вӑйӗ, тӗрлӗ ӗҫ хатӗрӗ пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Ял ҫыннисем асфальт сарма тимӗр кӗреҫесемпе тата мӑлатуксемпе тухнӑ. Унсӑр пуҫне лаша ҫине ҫул якатмалли йывӑҫ хатӗр кӑкарса ӗҫленӗ. Ку ӗнтӗ ҫул-йӗр ӗҫченӗсен тӗп техники шутланнӑ. Ӗҫ калӑпӑшӗ те тӗлӗнтерет. Чӑваш Енре 1930-1935 ҫулсенче Чӑвашавтодор пӗрлешӳн ӗҫ бригади 8000 ҫухрӑм ҫул сарнӑ. Тӗрӗссипе ҫулсене юсас тата кӗперсем тӑвас ӗҫ Вӑрҫӑ ҫулӗсенче те хӗрӳ пынӑ. Чӑвашсен ӗҫӗ Раҫҫей шайӗнче те хисепе тухнӑ. Ҫакӑн пек пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗшӗн, йывӑр вӑхӑтра темиҫе пин ҫухрӑм ҫул сарма вӑй ҫитернӗшӗн 1935 ҫулта республикӑна Ленин орденне парса чысланӑ. Ҫул-йӗр тӑвас ӗҫре пӗрремӗш ҫухрӑмсене тума чӑннипех те ҫӑмӑл пулман. Паян Чӑвашавтодор пӗрлешӳ. Автомобиль ҫулӗсене тытса тӑрассипе республикӑри сумлӑ организацисенчен пӗри шутланать. Ӗҫ бригадисем паян республикӑри мӗнпур районта тӑрӑшаҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсенче те вырӑнти ҫулсем ҫинче юсав ӗҫӗсем туса ирттерни вӗсен тивӗҫӗ. Чӑваш Республикинче пурӗ 14 филиал ӗҫлет. Специалистсем ҫӗнӗ проектсем хатӗрлеҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫулсем сараҫҫӗ, юсаҫҫӗ. Ҫӗнӗ техникӑпа тата технологисене пӑхӑнса ӗҫлени вара ӗҫе чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ҫулсем тӑвасси ӗҫӗн пӗр пайӗ кӑна-ха. Унӑн пахалӑхӗшӗн те яваплӑ пулмалла. Компанин 11 филиалӗ ҫул-йӗр ҫинче йӗрке пултӑр тесе талӑкӗпех сӑнав ӗҫӗсем ирттерет. Чӑвашавтодор пӗрлешӳ тунӑ ӗҫ чӑннипех те тивӗҫлӗ шайра. 85 ҫул хушшинче темиҫе ӑру ӗҫне илес пулсан, организаци сарнӑ ҫул Калининградран пуҫласа Владивостока ҫитӗччӗ. Паян Чӑвашавтодор хӑйӗн менелникне паллӑ тӑвать. Республика ҫуталса илемленнинче Чӑвашавтодор пӗрлешӳ тӳпи те пысӑк. Сумлӑ уяв ячӗпе Чӑвашавтодорта вӑй хуракансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн коллективри кашни ҫынна ӑнӑҫу та телей, пысӑк хастарлӑхпа пултарулӑх сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Вӗсен пенси пирки шутлама иртерех-ха. Хальлӗхе ӑна йӗркелеме те пуҫламан. Анчах пенси фончӗн ӗҫченӗсен шучӗпе канлӗ ватлӑха ҫамрӑкла палӑртма пуҫламалла. Ҫак тӗллевпе республикӑри 46 вӗрентӳ учрежденийӗнче уҫӑ уроксем ирттернӗ. Вӑл шутра Шупашкарти ӳнер училищинче те. Ку кичем лекци мар. Пулас дизайнерсемпе художниксем пенси мӗнле йӗркеленине, унӑн калӑпӑшне мӗн витӗм кӳнине тата ятарлӑ калькуляторпа ӑна мӗнле шутласа кӑлармаллине вӗренеҫҫӗ. Ҫамрӑксен ыйтусемпе сӗнӳсем те сахал мар. Арҫынсем паян хӗрарӑмсенчен сахалтарах пурӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӗрарӑмсем пенсие маларах тухаҫҫӗ. Тен, вӗсене вырӑнпа улӑштармалла, сӗнет залта ларакансенчен пӗри. Теприсем ку шухӑша хирӗҫлеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем хӑйсен пенсийӗпе кӑсӑкланма пуҫлани куҫкӗрет. Ҫакна Пенси фончӗ уҫӑ алӑксен кунне ирттернипе, шкулсене, университетсемпе училищӗсене тухса ҫӳренипе те сӑлтавламалла. Пенси пирки шутласа илсен сахал мар ыйту ҫуралать теҫҫӗ студентсем. Страхлакан пай пухӑнакансенчен мӗнпе уйрӑлса тӑнине пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Ҫакӑн йышши уроксем ытти шкулсенче те иртӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗлӗве тӗрӗслес тӗллевпе конкурссем те йӗркелеме палӑртнӑ. Нимӗнле ҫирӗп мерӑсем те лавкка сентрисене суя тавартан тӗпӗ-йӗрпех тасатаймаҫҫӗ. Ку патшалӑхшӑн та, тӳрӗ кӑмӑллӑ сутуҫӑсемшӗн те экономикӑри чи кӑткӑс ыйтусенчен пӗри. Контрафактлӑ продукци туянаканӑн сывлӑхне те самай сиен кӳме пултарать. Чӑваш Енре юпа уйӑхӗн пӗрремӗш ҫурринче контрафакт профилактика мероприятийӗ иртрӗ. Шырав вӑхӑтӗнче йӗрке хуралӗсем 14 пине яхӑн суя продукци туртса илнӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарта вӑрттӑн ӗҫлекен контрафактлӑ DVD-дисксем кӑларакан цех та тупса палӑртнӑ. Контрафактлӑ дисксем туса кӑларакан цех Шупашкарти Мир проспектӗнче вырнаҫнӑ. Вӑл талӑкӗпех ӗҫленӗ. Хальлӗхе цехра виҫӗ ҫын вӑй хуни паллӑ. Хура пасарта ӗҫлекен бизнесменсем хӑйсен ӗҫ схемине те йӗркеленӗ. Контрафактлӑ продукцие Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулине тата республикӑри сакӑр района турттарнӑ. Йӗрке хуралӗсем пурӗ 10 пине яхӑн диск туртса илнӗ. Халӗ ҫак продукци экспертиза витӗр тухӗ. Ҫакнашкал криминаллӑ бизнес тӗнчипех шар кӑтартать, анчах хуҫисене пысӑк тупӑш парать. Контрафакт профилактика мероприятийӗ вӑхӑтӗнче йӗрке хуралӗсем пурӗ 10 преступлени тупса палӑртнӑ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Чӑваш Енре пушарнӑйсен биатлонӗ иртрӗ. Ҫӑлав машинин рулӗ умӗнче ларакан водительсем ҫул ҫинче тӗл пулакан чӑрмавсене парӑнтарчӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнса ҫӑлавҫӑсем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерчӗҫ. Пушар хуралӗ вут-ҫулӑмпа кӗрешме яланах хатӗр. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухсан ҫӑлавҫӑсем хӑйсен тумне темиҫе минутра тӑхӑнса ҫула тухаҫҫӗ. Чи йывӑр ӑмӑрту водительсемшӗн пулчӗ. Ҫак пысӑк техникӑпа шӑтӑк-путӑк ҫулсене те парӑнтарчӗҫ. Кукӑр-макӑр ҫул ҫинче хӑвӑртлӑха ӳстерсе ятарлӑ вырӑна палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне ҫитме те пултарчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗ питӗ яваплӑ. Вут-ҫулӑм алхасакан вырӑна вӑхӑтра ҫитмелле. Мӗншӗн тесен кунта кашни ҫеккунт хаклӑ. Ҫак шлангӑпа мӗнле ӗҫлемеллине вара мишень ҫине шыв сирпӗтсе тепӗр хут аса илчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсен вӑййи те питӗ интереслӗ иртрӗ. Вӗрентӳ сценарийӗпе килӗшӳллӗн ҫак ҫуртра пушар тухнӑ. Унта ҫын юлнӑ. Инкеке лекнӗ ҫын вырӑнӗнче хальхинче манекен пулчӗ. Ӑна вӗренпе тӗрӗс ҫыхмалла. Пӗчӗк йӑнӑшсем тусанах балл чакараҫҫӗ. Манекен ӳксен вара квалификацие пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Ҫакӑн йышши вӗрентӳ кулленхи ӗҫре питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пушарнӑйсем чӑнласах инкек-синкек сиксе тухсан васкавлӑ пулӑшу пама, мӗнпур ҫӑлав ӗҫне шайлашуллӑ тата тӗрӗс тума хӑнӑхса ҫитеҫҫӗ. Пушарнӑйсен биатлонӗнче Шупашкарти улттӑмӗш тата пӗрремӗш пушар чаҫӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Улатӑрсен команди те малтисен шутӗнче. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.